naine on ikkagi noh , ta on koduperenaine ikkagi peab olema no, . peab olema aastal 2020 . mina olengi inimene , kes vastutab oma tegude eest , aga ma ei saa vastutada , kui mulle öeldakse , mida teha . aga põhimõtteliselt , kui Eesti saab endale naispeaministri , see on okei okay. . Alleril ka oli vahepeal sihuke armukadedus , et ta on kogu aeg sinuga . mis selle asja lõbu siis on no, ? kui ma tulin maailma , ma olingi tipus . praegu mulle tundub , et nagu kannatavad nagu justkui kõik . siin ei saa mitte mingisugust reoskamist ollagi . tegelikult on ju jääkriis siis . väga vähe , keda motiveerib just raha ja , või mingisugused saavutused või kuulsused . ära jää ilma meie videotest jalkast kuni rallini ja palju-palju muud . erinevad kommentaarid , intervjuud ja laivülekanded . sa ei pea midagi tegema muud , kui vajutama subscribe'i nuppu . ja see kõik on sinu oma . tere , Betsafe'i spordipodcastid alustavad ka uuel aastal ja oleks äärmiselt imelik , kui me alustaks seda aastat eelmise aasta parima treeneriga , kelleks valiti Anna Levandi , tere . tervist . esimene tiitel sulle tuli . kõik on nüüd küsinud , miks see sulle tuli , me teame vastust ka , et siis sa oledki nii hea . no kui ma oleks paha , siis ei oleks saanud ilmselt jah , et kindlasti see on , ma arvan , et usaldus kõigepealt , sest no see ei olnud määratud , see tiitel , see on ikkagi häälte poolt valitud ja inimesed usuvad minusse , usuvad , et ma teen see , mis ma teen no hästi järelikult ja ootasid sa natukene varem äkki seda , sul on ju häid õpilasi varem ka olnud , et pole õnnestunud , kui ma vaatasin seda aastatreenerite nimekirja nii. Aastast 1988 . paku , mitmes naine sa oled , kes selle tiitli saab ? 1988 anti esimene välja . ja tänase päevani , mitmes naine sa oled selles nimistus , kes võidab selle tiitli ? ma sihukest statistikat ei tea , no oletan kolmas või ? esimene . põhimõtteliselt esimene ainukene , sest et perekond Mägid võtsid siis , võtsid 2014 , aga see läks nagu nii-öelda perekonda , eks , et sa oled nagu individuaalselt esimene naine . räägib see midagi nagu meie ühiskonnast või mitte ? Ei räägi , aga noh , see , mis ma võin öelda , mis see räägib , et treeneri tööd tegelikult naisele on väga raske teha . tunduvad raskem kui mehele . sest naine on ikkagi noh , ta on koduperenaine ikkagi peab olema , ta peab olema kodus . peab olema aastal 2020 . peab , mina pooldan traditsioonilised sellised nagu perekonnad ja kus naine on perenaine . ja sellega kaasatud hoolitsus kodu ees , hoolitsus oma pere eest , mehe eest lõppude lõpuks ja õhtusöögi eest ja no mitte konkreetselt , et just ma pean seda iga kord tegema , aga hea , kui ma selles osalen . sest noh , kui mehed eraldi söövad , kaua nad ikka eraldi söövad ja või üksinda söövad , et mees ka tahab seltsi , mees tahab ka suhelda , mees tahab ka nagu oma armastatud inimesele silma vaadata ja see naisele teha treeneri töö on eriti keeruline . no ja sellega kaasa säilida oma perekonda , kui me näiteks no ma ei tea , kuidas teistel aladel , aga meie alal on tihtipeale , kui naine on nii palju pühendunud treeneri tööle , siis tal nagu tihtipeale ei ole nagu tervet perekonda , tal laps kindlasti on kuskil midagi ja . no me räägime selle juttu praegu täpselt sel hetkel , kui Kadriorus on meie üks juhtivpartei naispoliitik presidendi juures , kes on meil naisterahvas , saamas volitusi luua valitsus , ehk et Eesti on saamas endale võib-olla esimest naispeaministrit . on Eesti selleks valmis või kas naine peaks olema peaminister ? samas on meil teine juhtiv erakond , kus on hästi paljulapselise perekonna ema ehk Mailis Reps , ma pean silmas , neid läbirääkimisi läbi vedamas . käib see selle , peab see nii olema või ei pea ? no nüüd me hüppasime üle poliitikasse . aeg on selline praegu . ma ei tegele põhimõtteliselt ja isegi ei mõtle seal suunas , et . 2002 . ma arvan , et kui me räägime poliitikast , siis vot siin ei tohi mõelda , et see naine või mees või me ootame ikkagi
teadmised lõppude lõpuks aitab küll valida silma värvi järgi. Et rahvas ootab teadmised, ootab nagu professionaalid poliitikas ka. Et vähendus jasmia on vaja midagi otsustada, selle jaoks on vaja midagi teada, on vaja inimesed kogemustega ja sellest valdkonnas ja muudest valdkonnas. Ja inimesed, kes on oma elus midagi saavutanud ja kellel on midagi näidata, kes nad on, mis nad on, ainult rääkimisest ei piisa. Et kui ütleme rääkida inimestest, kes vastutavad teiste inimeste ees, et tahaks sellist nagu... No, näha, selline valitsus näha, kes nagu saab aru, mida ta teeb ja miks ta teeb ja vastutab tuleviku. No see kultuur on meil tegelikult justkui nagu kadunud, et keegi nagu vastutaks, et keegi nagu täna justkui ei vastuta kuidagi millegi eest. Ma ei oska öelda, vastuta või vastuta, no. 2002? Ma tea, inimesed ilmselt arvavad, et nad vastutavad, aga just see kõik on nii kiir ja ajutine ja vahetuv kogu aega, et sa ei jõuagi vastuta. Sa olete 2002 ise kandideerinud Isamaa rivistuses Haabersti kohalik omavalitsust. Kas see oli puhtalt ainult sellepärast, et saada nii-öelda hoogu juurde jäähalli ehitamisele? No täpselt, sa ise vastasid oma küsimusele. Nii see oligi. Ja no nii oli vaja teha, sest mul oli vaja kuskil tööd teha ja selleks, et tööd teha, oli vaja seda sammu teha ja see oli tehtud. Aga ei, tegelikult ma olen natuke ennast proovinud poliitika valdkonnas, et päriselt läksin, osalesin nendel koosolekudel ja nii ja vaatasin ja ma sain aru, et see absoluutselt ei ole minu rida. Esiteks, mina olengi inimene, kes vastutab oma tegude eest, aga ma ei saa vastutada, kui mul öeldakse, mida teha, millega ma ei ole võibolla nõus. Silmakirjalikus? Ei, absoluutselt. See neid, nagu, no ütleme, et minul on sellised omadused, mis ei anna olla poliitikas. Et, kui ma ütlen, siis ma ütlen asjad nii, nagu ma arvan, mida ei saa jälle öelda. Ma oma tegude eest ma kindlasti vastutan ja ma ei saaks teha seda, milles ma ei usu. Sõna ma absoluutselt ei sobi sinna. Mul on head ja tugevad ja huvitavad mõtted, aga ma üksinda ka ei saa midagi teha. Ma saan aru, et see peab hulk inimesi olema, kes seda toetaks ja kes mõtleks samamoodi, aga see on alati keeruline. Aga põhimõtteliselt, kui Eesti saab endale naispeaministri, see on okei, las olla. See ei ole vahet. Absoluutselt ei ole vahet. Minust nagu peaministri või president nagu meil on, mis vahet on. Enne veel, kui sa said aasta treeneriks, valiti sind aasta naiseks 2007, et see tiitel on sul väga palju erinevaid tiitleid ja nüüd see põhitiitel sa said alles nüüd. Nii palju oleks nagu aega. Noh, ei tea, mis on põhitiitel. Ma olen lõpud lõpuks naine ka. Ma olen ema ka. Kolme lapseline ema, et ei ole siin nagu midagi, ma ei tea, mille üle ma rohkem uhke olen, et treeneri saavutust üle või ema saavutust üle või naise saavutust üle. Aga kui sa mõtled selle peale, et mis nagu ongi ägedam? Et sa, no, tegelikult sa ju matad ennast väga palju töösse niikuni, eks? No ikka, jah. Et see ongi selline töö, sa ei saa, noh, see on lihtsalt elustiil, et... Nii ei saa eraldada elu ja töö, et ma olen tööl, ma olen täiega mõtetega seal ja ma olen vabal ajal ikkagi peas ikkagi töö tiirleb ja mõte tiirlevad, et mida teha, kuidas teha, sest iga päev on erinev, absoluutselt erinev. Ühtegi päeva treeneri töös ei ole samasugust. Ma võin arvata, ma võin midagi planeerida. Järgmine päev tuleb nii, nagu ta arvab, et peab tulema. No see on eriti nüüd praegusel nii-öelda sellel viiruse ajal, siin ei saa ükski inimene arvata, mis järgmine päev toob. No just ja no mitte ainult eriti. Ja see on nii on ju, kui ma inimestega tegelen, kui ja on libe, et ta libiseb erinevad moodi ka. Ja noored inimesed kasvavad, et nende elus ka muutub kõik igapäevad. Planeerin üldiselt, nagu mõtted planeerin, aga tegutsen vastavalt olukorrale. Kui palju sa käid ajaga kaasas? Ma ei tea, peab sul olema kõige moodsam telefon, peab sul olema kõige moodsam auto, midagi sellist. Kui palju sa käid selle ajaga kaasas, just selle tehnikamaailma asjad? Sa näed ju nii-öelda nooremaid inimesi, kes ei tule telefonist välja üldse. Jaa, see on kurb. On kurb? See on absoluutselt, see on kurb, jah.
Ja ei, see ei ole oluline, põhiline, et ta töötaks. Ja ta, mis mul meeldib, muidugi ma, mulle meeldib, et see oleks stiilne. Nii auto kui telefoni puhul, et riietuse puhul, et asja peab stiilne olema. Mina pean ise tunnetama seda, et see on nagu minu pärane. Et värv, kuju, noh, ütleme, automodel ja nii edasi kõik. Et see on minu jaoks oluline. Allari, kes küsid nõu, kuule, kas see on stiilne või Allari seal ei saa midagi rääkida? Ei, see on minu puhtad stiilne. Puhtad siin see. Absoluutselt. Yeah. Kui me läheme nüüd su kõige värskema õpilase juurde või kõige kuulsam õpilase juurde, me räägime siis Evalotast, eks ole, et kuhu sa rohkem energiat suundad, kas oma poega, kes on ka nüüd käel, üldse räägi sellest erinevusest, et kuidas on oma last ikkagi treenida. Kolmest pojast siis noorim on üksik sõita hetkel. Mm-hmm. Kuidas see on? Ei, no see ma ütleks, no treenis ma suhtun nendesse ühte moodi, aga nad on ise väga erinevad. Nad on ise väga erinevad selles mõttes, et ta lähenemine nendesse on nagu erinev. Nii nagu teiste õpilastes, et nagu ma ikkagi lähenen väga personaalselt, sest nad on täiesti erinevad. Aga oma poeg ikkagi? Kui suur oma poeg on? No, oma poeg me tegelikult mõtted ja jutud meil ei ole nii palju isegi jääl. Me ikkagi arutame asjad kodus, me jagame mõtted, ma räägin talle nagu, no ta on kasvu eas praegu, aastaga kasvas 12 sentimeetrit, see on ikkagi väga palju. See on väga palju, see on väga järsk ja koordinatsioonile mõjub see ja siin ma üritan nagu väga targalt käituda, sest noh, esiteks see on ikkagi oma poeg ja ma tahan, et tema spordikarjäär oleks ikkagi maksimaalselt pikk ja nauditav, mitte ainult mööda arsti nagu jalutades. Et ehk siis nagu tase ja targu, et pidurdan kõvasti teda praegu. Ehk tema, peab pidurdama? Ma pidurdan. Ma pidurdan, sest tema tahab praegu need rasked neljakordsed hüpped õpida, aga ma näen, et see järsk kasv, et ta muutis tema koordinatsiooni ja ta ei ole selleks valmis. Ta läheb ja no, tulevad vigastused. Vigastused viivad selle, nii et ta jälle peab nagu mitte treenima, ravima ja siis alustame kõik otsas peale. Parem ja lasta liigub tasapisi nagu tigu. Ja aga kas ta kasvab nagu sarnaselt nagu vanemad vennad, et viskab mingil hetkel hästi palju või ta on nagu selles mõttes ka erand? Ma juba ei mäleta isegi, see ei. Oli nii ammu neid, no see on ikkagi juba 16 aastat tagasi ja oli neid kasvanud, aga nad hakkasid kasvama hiljem igal juhul. Tema hakkas varem kasvama ja ta on 15 ja ta on peaaegu juba välja kasvanud. Noh, võibolla paar-kolm sentimeetrit on jäänud. Võibolla see on isegi hea. Võibolla see on isegi hea, et ta eriti praegu sobib, et võistlusi pole. Ta oleks pidanud muidu selle aastal juunioride memmele minema. Ehk paras vaheaast. Ma olen jumal tänatud, et ta ei pea sinna minema, et tal nagu no, hea vein lasta seisab ja lasta nagu harjub ära oma kasvuga, lasta nagu harjub kõigi oma olukorra mõtetega nii, et selles mõttes ja tema suhtes, no mitte ainult tema suhtes tegelikult, Eva Lotte ja teiste õpilaste suhtes, ma ikka pigem aeglasem, aga mitte tekitada neid vigastuse olukorrad või olukorrad, kus mõni haigus lööb neid rivist välja, et no ei ole midagi teha. Mul ei ole kuskil võtta samasugust, no, nagu Moskvas seal. Neil on 10 tükki rivis, et võtta järgmist on jälle maailmameister ja võtta järgmist on jälle maailmameister. Et meil ei ole seda. Ma no, 13 aastat juba Eva Lottat kasvatan, Arleti 10 aastat, et ma ei kas saa. Kas Arletil üldse oli eriala valikul, kui spordimates oli valikud ka või tegelikult ikkagi lõpuks oli see, et nüüd meie perest peab ikkagi keegi ilusutama ka hakkama. No see on tegelikult perekondlik otsus oli ja see ei olnud nagu mõte, nagu uisutajast juttu ei olnud. Jutt oli selles, et no ta tuli meil suht hilja, me olime 40 ja selline nagu öeldakse ilte tähti ja ta lihtsalt tahtsime, et ta oleks rohkem meiega. No eriti mina, sest vanemad poisid ma ei näinud üldse. Mul treenid olid samal ajal kui nende treenid, minu võistlused on samal ajal kui nende võistlused ja see on mulle jube kahju, sest see auk, mis on nagu
ka need tühjus, et ma ei saa seda täita tagant järgi. Ja siis ma mõtlesin, et no, see lapsuk ikkagi ma tahaks, et ta oleks nagu minu kõrval. Muidugi Alleril ka oli vahepeal suku armukadedus, et ta on kogu aeg sinuga, ta on sinuga, teil on ühised jutud ja nüüd no see veel lisa selles, et me räägime Arletiga vene keeles, et no see on nagu täiesti, okei, Aller saab aru absoluutselt kõik ja, aga no see ikkagi oma nagu täiesti oma pärane kontakt ja aga ikkagi, no me arutasime, see on õige otsus, sest no esiteks, no seal olid omad probleemid, oma tervisega probleemid, nagu sünnitusprobleemid ja teist valikud ei oleks võinud olla. Ma ei oleks usaldanud teda mitte ühelegi treenerile. Et, iga sammukene oli kontrollitud ja jälgitud, mida ta tohib teha, mida ta ei tohi teha, kui palju koormust ta teeb, kui palju ta ei tee. Aga põhiline asja esialgi oli ta lihtsalt mu kõrval oli hommikust õhtuni. Ta tegelikult no, kasvaski jäähallis ja rinnaga toitsin teda porta ääres ja mähku vahetasin tal seal riietusruumis. Nii ta elaski ja tal tõesti valikud ei olnud. Nii, ta, valikud. Kuidas seda tundub? Ma ei ole pead ennast üldse mingist ilusest spetsialistiks, aga mulle tundub, et sellel alal on lisaks töökus üle vaja ikkagi mingil määral andekust, et ikkagi päris tippu välja jõuda. Ja. Kas tal on see andekuse kaus ka täis? Noh, mis tal on? Ta on ka väga muusikaalne. Noh, ka, mõtlen, see on minu omadus ja minu poolne omadus muusikaalne ja ta on tantsuline, väga tantsuline. See on Allari poolne. Kus suhtes ka. Et, aga ta on hästi-hästi töökas. Hästi töökas, hästi sihikindel. See on nagu kasvanud sellega. See on lihtsalt, ta näeb, et no... Vaata, lapsed ei saa kasvatada, nad võtavad see, mis näevad ja millega koos elavad. Ta näeb, mis moodi ma teen tööd ja ta saab aru, et nii ongi vaja elada ja teha. Ja ta on samasugune maksimalist, et ehk siis kui teha midagi, nagu teha siis ikkagi hästi. Ja ta suhtub sellesse niimoodi nii koolis, tal on see maksimaalne suhtumine, kui trennides on samamoodi ja... Üldse nagu elus võt selline, see on selline mõni ütleb, tüüp. Mõni ütleb selle peale, et aga lapsepõlve, kui sellist ei olegi. Et, aga mis on lapsepõlv see? No, ma ei tea. Mõni ütleb, et... Seda jõuab ka. Nad kõik jumal, jõuab kõik, absoluutselt kõik jõuab ja iga asja jooks tal jätkub aega ja gitarri jõuab mängida ja sõbraga. No, kes teeb, see jõuab? Aega, ta, ja, kõik, absoluutselt kõik jõuab ja noh, keele õpeb, mis ta... Eesti, Vene, Inglise, Prantsuse, no jõuab küll, jah. Et kõik asju jõuab. Ja, aga mis need omadused sa küsisid, et no kui me võtame tippude tippud, ja no, võtame ilusetamise, no, ilumiste. Kõik teavad, Plushenko, no kõik teavad. No Plushenko on juba minevik. No, minevik, aga ikkagi, no, ja, selles mõttes suurime nimesid üldse sellel. Võtame no praegune olukord, et muidugi selline... Praegu domineerivad need ikkagi lühema kasvu uisutajad. Nii naiste kui meeste üksik sõidus, et mehed kuskil meter 70-74, ta on juba selline ja ta kasvab veel. Et, aga see ei saa öelda, et ei ole pikemaidki. On olemas ja veel pikemad ja teevad ja ilusti teevad. Lihtsalt nendel võtab rohkem aega omada need rasked elementid, sest no, väiksem keha kiiremini pöörleb. No, arusaadav kõik. Ja, arusaadav. Ja. Et, samas... Pika kasvu meeste rahvas on ikka nagu ägeda vaatad, et kui ta liigub, siis tal nagu liigutused on siuksed mehelikud ja ägedad. Ja Arletis sõidustiil on väga äge. Et, see on nii haruldane. See, ma mõtlen, kui äkki, kus me nägi hokki minema mängima? Hokipoisid ja treenerid kogu aeg nagu masseerivad, et no, millel sa ikkagi meie juurde tuled, sest kui ta käib selle kongiga tegemas nende juures, et nad teevad samad harjutused, et sisuliselt oleks võinud ja ma arvan, et väga osav mängi oleks võinud olla, kui ta nagu oskaks jalgade, no ta oskab jalgade igasugust vigurit teha, aga no ei, see on tema valik ja ta on tõeline fänn, et ta ikkagi internetis vaatab parimad uisutajad ja ta vaatab nende kava, ta vaatab hüppad ja no see, ta elab ka sellega, et see ei ole niimoodi, et ema tahab, ei, see on juba tema valik. Kas on niimoodi, ma olen kuulnud sellist nagu, vaid kas see on selline fun fact või kas see on ka nii, et paaris sõidus Eestis, kui tüdruk tahab endale paarilist saada, siis ta peab selle nii-öelda poisi kulud kinni maksma.
linna peal liigub selline jutt, et umbes ostetakse endale, et tule ka trenni, et mul oleks tüdrukul kellegagi paarist sõita. On selline asi või ole? Kas see on nagu sa pead silmas võistlustants või? Ei, ma pean nagu ilusutamises paarist sõidud on. Ilusutamist meil esiteks ei ole ühtegi paari praegu ja viimane paar oli see Natalja Sobjaka ja tema siis, kui ta usutas Eesti poisiga, ei pidanud mitte midagi tema eest maksma, kui oli vaja siis otsida välismaal partnerid, no selle eest hoolitses ikkagi usulid, mitte Natalja. Aga meil ei ole ühtegi paar, isegi täitsa laste noorturgas mitte midagi ei ole. Aga no see ei saa panna, esiteks sa hakkad tõstma, sa pead olema no minimum 15, vaad siis on nagu tohib hakata tõstma, et teiseks no sa pead nagu, see on tõesti keeruline. See peab pisikene tüdruk olema hull täiesti. Sest no, paaris sõit on jõudnud sinna, kus on need asjad, mida nad seal üleval teevad ja kuhu need visatakse. No ja, ma ei tea, ma ei tea, milline julgus peab olema. See on mingi no, täiesti hullumeelsus. Et selline peab olema. Siis on väga paha, kui see paar on üks ainuke, sul peab olema siin samas konkurents või mingisugune, no, mida isegi konkurents võist vähemalt nagu sparing partnerid. Ja. Et ehk siis, kui mingisugune sugune paar ikkagi tekib, siis me ikka peaks neid saatma sinna, kus sellised spetsialistid on olemas, kus sellised baasid on olemas, kus sellised no, gruppid on olemas, et me ei hakka seda jama siin samas tegema, et see on nagu mõtetu. Et no, oma poega igal juhul ma sinna ei anna. Ja Evalotot ka ei anna. Ei, no Evalot ei ole paaris sõitja, tema on sükkane no, individualist. Tema pikkus on täna 162, ma vaatsin üle vist. Tema siis peaks olema nii öelda ideaal pikkuses ja vanus hakkab ka jõudma juba sinna maani, kus peaks saama. Ehk et mõne päeva pärast, kui me siin täna räägime, ta saab 18. Ja. Ehk et see nii öelda täiskasvanu. Äge, jah. Äge, mul meeldib on, see jah. Mõte, ja. Kui sa võrdled teda nüüd näiteks, ma ei tea, Kleebovaga, et kui erinevad nad on oma iseloomult, oma tahtmistelt, oma olemustelt? Neil on mõned omadused, on täiesti ühesugused ja et nad on väga töökad. Väga isemõtlejad. Absoluutselt, nad on täiesti niimoodi klapid nendel nagu obused vanalinnas ja nad ei kuule, ei näe kedagi, mis ümberingi toimub ja nad teavad oma sihti, et selles nad on väga, väga sarnased. Aga no, taust neil on nagu perekondlik taust on täiesti erinev ja näiteks maailmavaate nagu absoluutselt erinev ja ma näen, et nagu eluvaate on täiesti erinev ja on näha, et nagu no, erinevad väärtused nende elus ja mida ma pean oma töös arvestama ja ikkagi no kõigil peab kogu aeg tuju hea olema. Ei pea. Tuju ei pea olema hea. Tuju peab olema töötuju ja hea ta ei pea olema. No mis on töötuju või hea tuju? No vaata hea tuju, kus ikka nagu hea ja lõbus ja kerge ja tehes raskes tööd, sul ei saa olla selline tuju. Sa ikkagi oled nagu väga keskendunud, väga niimoodi endasse tõmbunud ja siin mingit nagu parem kui üldse emotsiooni oleks. Ja et emotsiooni alati ei oleks? Ja, sest mina võrdlen alati seda ja palun neid niimoodi teha. Sest vaata, meil väga palju rutiini on vaja endast läbi lasta, et no, sada hüppet treenis sa ei saa emotsionaalselt teha. Ja ma alati palun neid mõelgi, et teil on labides käes ja teil on antud ülesanne auk. Kaevata. Kas te hakkate emotsionaalselt seda tegema või te lihtsalt kaevata, kuni see auk nagu on valmis teatud mõõdud, mis teile on antud ülesse. Mis selle asja lõbu siis on? Kuidas see asi äge saab olnud? Lõbu on äge ja väga äge, kui sul võistlustel kõik tuleb välja ja sa oled nii väärikas, et ise naudid, sind nauditakse, sust räägitakse ja sa oled keegi ise enda silmis, sa oled keegi, sa
sa oled hakkama saanud, sest võib-olla treenis sul 10-10 kõik tuleb välja, aga see ei tähenda, et 11. Kord sul võistlustel tuleb välja. Võt see üks ja ainuke koht peab olema tehtud võistlustel, aga selle jaoks me treenime iga päev. Evaloot on 18, see nii-öelda pubeka iga, kuidas me nimetame, hakkab mööda saama ilmselt kuidagi niimoodi. See on 13, 14, 15. Kui palju te olete oma vahel ikkagi nagu halvasti öelnud, et... No spordis pubeg iga nagu nihkub edasi. Ja ikkagi ja puberteet spordis, tipspordis ja üldse minu arust algab 15-16 ja et ja tal praegu just kõrgu on veel natuke veel no jah mida selle taga silmas pidada no, ma ei tea, kas ta nii sa oled ju olnud aga koos no, ja ta väga... areneb ja tema nagu Tema maailm ei ole nagu lõplikult välja arenenud. Kindlasti ta areneb edasi ja aastatega ja veel, no, minu arust inimesed üldse terve elu arenevad. Et sa, kui sa pead silmas juks, et nagu, no, ega minu ei treeni ainult neid super tublid ja super head. Mul on lihtsalt kõik, kes tuleb ja neid ma treenin ja... Treeni nii kaua, kui nad teevad seda ja ühel hetkel keegi lõpetab ja mis on ka normaalsus. Et ehk siis on mul olnud neid ehtsed puberteedi näide, et sellisena ta ei ole kunagi olnud. Et mingi trauskamist, et mingisugused nagu sellised tujutsemist ja tõmblemist, kui tal on olnud emotsionaalsed sellised, noh, kuidas seda öeldes, et nagu pursed, Just. Siis see oli õigustatud. See oli õigustatud sellega, et tema püstitud eesmärgid ja see, mida ta tahtis teha, tal ei tulnud välja, tal oli juba vihan enda peale. See ei olnud pismis minuga, et ta minu peale midagi oleks nagu pahane või ta nagu ise ei saaks oma emotsioonidega hakkama ja mina pean teda rahustama, leidma õiged sõnad, õiged nagu mõtted. Kuidas seda kustutada, et ta nagu... No... Aga kui sa võrdled nagu teda näiteks enda ajaga, sinul oli ütleme, selline 15, 16 või isegi natukene varem, oli kaunis keeruline, et siin nagu justkui nagu ei tahetud kuskil, et sa pidid hakkama ise ennast nagu tõestama. No, see vanus tõestama. Juba ikkagi ma juba olin tõestanud. Aga see vanus sa olid juba tõestanud, kus ta praegu juba on, eks? Aga noh, et tema teekond ja sinu teekond, et sulle tundub, et see on ikkagi olnud temal nagu vähe lihtsam või? Esiteks konkurentsi juba pole nii No ma ütlen, ei saa öelda, et mingi asja lihtsam. Igal asjad on omad nagu raskused, omad omadused. Ja mul oli vaja tõestada ennast noh, suures riigis. Aga samas mul selle võrra oli lihtsam. Mul oli nii tugev konkurents. Ehk siis ma kogu aeg olin nagu toonuses. Ma teadsin, kuhu ma pidin nagu ennast üles töötama, et olla hea. Ja kui ma olin selles omas riigis hea, kui ma tulin maailma, ma olingi tipus. Et kui väikses riigis ei ole piisavad tugeva konkurentsi, siis ta ise peab endaga kogu aega konkureerima. See on juba raske. Sa ise ennast peab motiveerima. Sa ainult vaatad televiisoris või nagu YouTube'is ja ta seda oma konkurentid. Aga sa füüsiliselt neid ei ole siin kõrval, kes nagu noh, Just. Pitsutaks siin kogu aega, tšk, jah, davai. Sa ise ennast motiveerid, ise ennast sunni tegema. See on tunduvalt raskem. Ja mina leian, et neid saavutused, mis meil siin meie üksikud sportlased on saavutanud, nad on tõelised profid, nad on tõelised suksed kangelased, sest nad on seda teed ise läbinud. Ja seal on ka väga suur roll, ma pakun ikkagi selles, et just sina... oled seal nende eesotsas, et sina oskad seda asja nagu näha ka ja sina hoiad neid samamoodi tulise ora otsas. Ja, aga noh, nagu ma ütlen, et iga ühega ei õnnestu ja järelikult see ikkagi selline sportlane ikkagi peab ise motiveeritud olema. See mingi alguse asi peab ikkagi tema sees olema. Mina ei saaks mitte midagi teha, kui ta ise ei taha. Oled sa vahel mõelnud, et kui Eesti jalgpallist räägitakse, mõeldakse kohe Aivar Pohlak. Kui räägitakse Eesti siluvisutamisest, mõeldakse kohe Anna Levandi. See on kuidagi niimoodi näinud, et sa oled nagu aastaid, juba aastakümneid nii-öelda Eesti iluvisutamine, siis on Anna Levandi. No, ma ei tea. No, on nagu on, jah. Ega ma nii väga ei mõtle neid asju. Aga nii on. Ja siis teen, jah. Kui palju teil nii-öelda sisepiirides sellist nagu
treenerite vahel mingit heitlust on või kuidas see punt on? Et mulle tundub, et see võiks olla selline päris selline kare koht, kus ikkagi öeldakse üht-teist teravad ka. See võibolla tundub niimoodi. Tegelikult Eesti ilustamise ei ole seda. Ei ole. Venemal on ja päris karmilt on. Ja. Aga näiteks, kui ma räägin, et mul 1. septembril sel aastal Rokalmaru uisukool saab 20-aastaseks. Et võt, see tuumik, kellega me alustasime 20 aastat tagasi, nad on siia maani. Ja meil on töösuhted. Meil on nagu selline arusaamine, mis me teeme koos seda asja ja me saame aru, et ainult koos tehes me saame anda tulemust. Ja siin ei saa mitte mingisugust reuskamist ollagi. Kui sa 20 aastat tagasi alustasid, see kõik see jäähall valmis ja kõik see, kas arvasid, et 20 aasta pärast, kus me täna oleme, et see ilusutamise seis on selline, nagu ta täna on? Või olid sul unistuses midagi suuremat? Ei ole kunagi mõelnud. Ma ei ole ka statisti tüüpi inimene. Ei ole sellist asja mõelnud, aga eesmärk oli kuhugi ikkagi maailmas jõuda. Et selles mõttes, mis meie jaoks, minu ja sportlaste jaoks on oluline, et me jätaks mingisugused jäljed, et oleks natuke teissugune, et see ei ole massitoodang, et kui nad tulevad selle maailma turule, ütleme, siis nad eristuvad sõidustiilis ja stiili poolest, võib-olla välimuse poolest, võib-olla kleidide poolest või mingi kostüümidega, mingi ägedate omapäraste kavadega ja võt sellist asja mina nagu hindan üle kõige. Ja mul tundub, et just nii Eva-Lotta kui Arlet, nad ongi sellised ja 20 aasta pärast ma olen leidnud sellise nagu midagi oma pära. Mind näiteks ka mäletatakse mitte nii väga nende hüppade ja medalide pärast, vaid mäletatakse minu kavad, mäletaks minu kleidid, mis sobisid tolel nagu hoopis teissugused olid, kui muidu tehti. Ja mul on hea meel. Isegi praegu tullakse ja öelda, oi, võt siukene kava, siukest liigutust sul oli see. Võt ma tahaks, et minu sportlased jätaks samasuguse jälje nagu maailma usutamise. See oleks väga tore. Selleks on vaja tehniliselt väga tugev olla. Muidu keegi ei näe siin mitte kunagi. Kui palju siin nagu selline asja tegelikult nagu häirib, et sa oled nii selline fanat ja sa vead seda, aga samas ütleme nagu Eestis tervikuna ilusutamine, ma pakun, et nagu halle täis ei too, kui on näiteks Eesti meistrivõistlus või midagi sellist, et või te ei too siia mingid suuri võistluseid samamoodi, et et me ei saa seda teha. Kui palju siin see häirib, ma ei nõusta suurde võistluste suhtes. Meil on juba kaks korda olnud junior DMM, nii. Mitte Saku suurhallis, vaid Tondiraba ja jäähallis. Ja on tulemas Euroopa meistrivõistlused aastal 2022. Suured võistlused me ikkagi korraldame siin oma väikse tiimiga. Tribüünid... Kuidas ma seda ütlen, et see ei ole selline spordiala, mis ütleme, ta ei ole nii massiline. Tal ei ole, need fännid, kes meil nagu on, need on, aga nad ise sõidavad, nad ise tahavad seda teha. Lapsed, vanemad, need täiskasvanud harrastajad, need kindlasti panevad tribüünid täis ja Euroopa meistrivõistlused 2010 näitasid, et tribüünid olid ääreni täis Saku suurhallis. Ma usun, et suured võistlused täidavad kõik tribüünid, aga väiksed võistlused ja... Praegu üldse ei tohi tribüünil istuda. Üks viimane võistus, mis oli sügisel, see oli täiesti kurb. Vaata ikkagi see uisutamine, see on ala, see on nagu pooledi teater. Ikkagi puhtal kuhlikule. Et sa tuled ja sa tahad kellegi eest esineda. Ja mina ootasin kurb ja vaesed sportlased, et nad tõivad oma kavad ja show nagu, kes mustad istmed vaatavad neid. See ei ole päris õige. Publikud on vaja. Ja. Sa tegelikult võtsid selle pandeemial sõna ka, ütlesid, et tegelikult võiks ikkagi jääallis ikkagi
üks inimene jääl uisutada ja sa oled siiamaani seda meelt, et natuke on piirangud liiga karmid. Ja nad on imelikud. Nad on väga imelikud. Nad on kohati ebaloogilised. Vaatame need kaubanduskeskused, seal inimesed liiguvad kõik ja kõrvuti ja midagi. No maskist, aga me treeni ka võime maskist teha, aga seal ei ole probleem. Et kogu maailm praegu on maskides. Seal võib kõrvuti olla. Ja fakt on see, et seda ala ikkagi nii-öelda metsa ja, minna Rabajärvele tegema ei lähe. Ei saa, ei saa. Vaata need praegu hoki ja noored hokid nagu võistkonnad hüppesid õue väljakule. Mis on hea, nendel on nagu paks nagu suur varustus, neil on sooja värskes õhus, neil on isegi võib-olla hea, mul selline tunne, et nad osalised jäävadki sinna treeni tegema, et osa nendest ei tulegi tagasi sisehallidesse. Aga noh, selleks, et meil need kiired pöörde teha ja kiiresti uisutada ja need keerulised kavad teha ja koreograafiad, no see ei pane paksud riided selga, et ta... ikkagi me vajame seda sisehalli. Ja. Ja ma imestan, miks see selline suhtumine, et no, tõepoolest, nagu sa ütled, et jalkaväljakud on linn täis. Ma räägin Tallinna linnast. Mm-hmm. Linn täis ja kooli juures on tehtud need õue staadion, mis on minu arust on täiesti mõtetu investeering, sest ta saab kasutada ainult septembris või maikuus parimal juhul. Ülejäänud ajal no ei lähe keegi sinna õue. Et see on ka raha. Ja kui võtta natuke summa summarum neid raha, miks mitte panna neid, ma ei räägi, et see mingi hall peab olema või mingi no, suurte tribüünidega või treeninghallid. Treeninghallid ei maksa nii palju. Et no öeldakse, võt, aga nagu no, see kasutamine on väga kallis. No come on, et aga me tasuta ei kasuta neid. Jää, hind on niivõrd kallis ja need harrastajad maksavad seda kõik kinni. See ei ole see mure, et me kuskil tahame saada midagi nii sama. Et kõik kinni makstakse. Ma ei saa, see on mingi tekinud selline, no, selline arusaamine, et see on kallis ala. Mida, kelle jaoks, mille poolest on kallis. Ja lõpude lõpuks need, kes fännavad seda ala, nad on nõus seda kinni maksma. Siis no, tehke ära neid väljakud rohkem. Siin samas tooli peal istus kunagi EOK presidendi kandidaat ol hetkel Urmas Sõõrmaa, et EOK-sse siin ei ole kuidagi valitud kuskile komiteesse või asepresidendiks ja ise ei taha minna. Ma olin. Olid, ma olin ja tippspordi nõukogus ja praegu enam ei ole. Et ja mis? Tulid ära? Ei, mitte minu tulin ära, aga no, lõppes ajagi ja valiti teised, et no, nagu ikka. Et, teine koos seis praegu lihtsalt tegutseb. Et, no vaatad sa nagu EOK pool, et kuulge tehke meida midagi. Et võtke nii teivad, ei noototud. No, kuule, mis mõttes tehke? Et, mis minu ootan EOK poolt? Et sportlased, kes on seda väärt, et ta saaks nagu sellised toetus, et nad saaks edasi arene, et nende kulud oleks kaetud, et nad saaks seda sporti teha nii nagu peab. Ja minu leian, et ta saavad. Ja ma saavad. Ja. Kus sa oled keegi, kus sa oled midagi väärt, saavad. Saavad väärikad toetused. Minu leian, et selles mõttes on kõik korras. Et noorte spordi suhtes, et on ka asjad, minu arust on päris okei. Okay. Siin juba nagu alaliidus on omad süsteemid, mis moodi noorte saavutus, jälle saavutusspordi toetada. Aga massisport ise peab ennast majandama. Lastesport, lihtsalt harrastusport, absoluutselt. Inimene ise peab hoolitsema oma tervise eest, oma vaba aja eest, et seda ise peab maksma. Et minu leian, et see nii on ju. No, et, aga ütleme, ma ei oota, et EOK hakkab neid jäähalli ehitama. See, no, see on tervise objektid, see on tervis, see on vaba aeg, see on meie rahva vaba aeg. Et niimoodi on vaja mõelda. See on kuhu minna. Vaata, no, tore on praegu, lumi on maas. Ja? Et mitu aastat meil ei olnud seda. Et ikkagi talialad oli vaja sisse viia. Lõppude lõpuks, et koolis kolmas veerand, see on talialad. Ja ei kujuta ette, kui täis on Haabersti jäähall kolmandal nagu veerandil. Kelle kuuest hommikul, kelle 11 õhtuni, non-stopiga kõik on müüdud. Tegelikult on ju jääkriis siis. Kriis, absoluutselt. Jäähallide kriis. Et
Ma arvan, linn peab investeerima sinna. Ma olen kuulnud näiteks, noh, kas või Lätis, mu kolleegidel on hokitrenn öösel kell 4, et lihtsalt neil ei ole harrastus hokis muud võimalus, kui öösel kell 4 minnakse. Nii kaugele me pole veel jõudnud või oleme? Ei ole, sest meil ikkagi hoki ei ole arenenud nii nagu Lätis. Lätis on ikkagi no, super tasemel hoki. Meil arenes ka kõvasti viimasel ajal hoki, aga no ikkagi ei ole veel sellel tasemel. Aga nemad ka arenevad, nemad ka vajavad jääd ju. See on no, jääalad hädas on tõesti. Tuleme korra selle Evalotu juurde tagasi. Kas ta sõidab Kleebova tulemused üle? Arvad sa? Ma ei tea. Ma ei oska. Kleebova, tuletame meelde. Kleebova oli just EM-i 7. koht, mis on Evalotul juba? 7. samamoodi, eks? Ja MM-i Eval oli jah, natuke kahju, nagu niivõrd vähe oli puudu viiendest. Ja MM-i 13. oli Kleebova vist, eks? 13 oli. Jah, ilmselt nii. Küll, jah. Ei, pole paha, pole paha. See on ületatud. Praegu on eesmärk siianigi jõuda, et see oleks väga hea Evalotu jaoks, et 13. koht MM-il, et sest praegu konkurentsi on nagu tõusnud kõvasti. See on ikkagi, varem oli ikkagi esimesed, no 5-6 on väga tugev tuumik, praegu on 24 on ülitugevad. Esimesed 24 maailmas, see on ikkagi tase oi. Aga mille pealt see nagu läinud on, et see näitab? Kõik jõudsid järgi. Kõik riigid jõudsid järgi, et eeskuju on nagu, no eesvedajad on ikkagi venelased ja oma super arenguga. Nad on nagu oma sisemises konkurentsis, nad on teinud nii hüppelist arengut ja kogu maailm ikkagi üritab järgi joosta. Ja jooksevad järgi, aga päris palju. Kuidas Venemaal, sa, paratamatult sa suhtled, sul on seal väga palju tuttavaid sõpru. Kuidas see nii-öelda tiitlivõistluste keelud olümpial ja edasi, mis nüüd siin tekinud on Venema sportlastega, kuidas seda nii-öelda siseringis räägitakse, et mis asi see on? Ausel tööst ei ole seda nendega arutanud üldse, et ma ei tea. Aga no, kui ma kõik ette, kui minu oleks pidanud, no nagu ma olin, ekagi Venema sportlane, et... No see on suht ebameeldiv, jah. No. Aga kelle otsa sa vaatad? Mis mõttes? No kui sa sportlane oled, et kellele sa ütled, kuulge tegelikult, ma olen sportlane, ma tahan olümpiale minna, ma ei saa minna. Ei, no põhiline, et saaks minna. Juba lõpuda lõpuks ükskõik, mis lipu all ja ükskõik, mis muusikaga. Et põhiline, et ikkagi et võimalus võistelda oleks kindlasti. See on põhiline, et... Minja ei nõustuks mitte mingil juhul, et kellegi pärast võt neid sportlased, kes on tegelikult oma elu pannud selle peale, et jäävad sellest ilma. Et võibolla keegi nagu mõtleb, oi, et hea oleks, kui nad ei tuleks. Ei, see on vale. Kõik peavad olema, kes on seda väärt. Aga kuidas seda lahendada, seda probleemi, et kui on selline suur punt vale mängijaid, et ei kannataks kõik? Praegu mulle tundub, et nagu kannatavad nagu ükskõik kõik, kui me räägime Venema sportlastest. Jah. No eks nad peavad oma järelduse tegema, et tulega ei mängita. Tulega mängis meil üks mees siin ka, kes 5 korda valiti sama auna peale, mis sulle määrat nüüd. Aasta treeneriks Mati Alaver sai 5 korda selle ja mängis lõpuni tulega välja. Miks ta tegi seda? Tulemuste nimel ja ei tea, kuidas nagu ja... No, kui me tuletame meelde neid aastat, et mida sa mäletad kõige rohkem nendest aastatest? Mina mäletan, et emotsioonid, mida rahval oli. Mina mäletan ka emotsioone. Super emotsioonid, uhkus oli. Eesti rahval oli nii suur uhkus, et meie väiksest riigis on kasvanud olümpiavõitja ja medalid ja kõik ja mitte üks ja... Aga ma mäletan seda pettumust, kui kõik see nii-öelda kokku kukkus. Siis oli see emotsioon oli ka päris karm. No võib-olla nagu head emotsioonid pakkus pikemaid aastaid. ja seda inimesed mäletavad. Aga ma ütlen, ega see... Ja, ei oska öelda, kui palju just see, ütleme... keelatud ained mängisid rolli, aga sportlased ja treener on oma tööd ka kõvasti teinud. Ega siin, kui sa oled sajane ja kui sul mingit nagu tabletti anda, sa esimeseks ei tule. No, sa ikka tuled 70.
Et võib-olla siin mõned mõtlesid, et teeme sama, mis Veerpalu ja kohe hüppame sinna eliidi ja no ei õnnestunud ja võt siin nad olidki pettunud. Siin see nagu... Aga kui me läheme... Aga kui sa oled võib-olla viies ja tuled esimeseks ja me teame, mis kui suur erinevus olla olümpia võitja või olümpia viies. Mina olen olümpia viies ja Jallar on juba kolmas ja see on väga suur vahe, aga olla... Kult, see on väga suur vahe sporti ja spordikarjääris. Sa püüad nagu mõista, et see kiusatus minna sellele teele. Kiusatus on väga suur. Kiusatus on väga suur ja ma nagu ei tohi võib-olla seda välja öelda, aga ma millegi pärast ei arva, et tema on just sükkane mingi geenius, kes on... ainukene leiutanud seda, et Mati... No nüüd keemik. Jaa, et tema on ainuke üldse kogu maailmas, kes seda teeb. No keegi me ei arva. Järelikult on midagi teatud aladel on nagu normaalseks peetakse. Ma nagu ei väita. Aga järelikult, kui ta läks seda tegema, siis ma ei usu, et ta on ainuke. Lihtsalt no on vahele jäänud ja kuskil on nagu omad nagu valed otsused või vale inimestega võib-olla tegelenud viimasel ajal, et see võib nii olla valede sportlastega on tegelenud ja no kui materjal ei ole, siis ei ole ega see mitte milleski sa kommi ei tee ja no nii et, on ma arvan, et see võib-olla andis tale julguse ja õiguse võib-olla teha neid samme, et sest no teatud alad, kus ei ole mõtet sul midagi tarbida, sul ei toimi, kas sul on vaja, kui sa tõstad kiirus, sul on kaup vastupidavus, kus sa teed vastupidavus, sul kaup kiirus, reaktsioon ja koordinatsioon ja nii edasi, on need aastaid sinna 1900 mis on võib-olla 70-80, on neid katsetatud küll ja küll. Ja on valitud alata, mis ei saa midagi, ei toimi. Ainuke sa pead tugev olema ja treenitud kavasti. Seal ei proovitagi seda, ei ole mõtet. Aga on alad, kus see toimib. Ja no, suusetamine üks nendest. Kui sa ütlesid, et seal on tohutu töö taga, mis kahtlematega on, et kui sa ei ole midagi, siis sa oled sajas. Aga olümpiavõitja ja tema poeg on täna samamoodi siis nagu, no, kuidas sa seda vaatad? Seda ma ei mõista, sest ma treenin oma last ja ma just seda ei mõista. Ma veel üks kord räägin, kus sa oled viie parima hulgas ja sa võtad C-vitamiini selle jaoks, et olla esimene, et no veel kuidagi võib aru saada sellest. Aga kui sa oled noor sportlane, kui sul on kogu seda, seda kõik on vaja veel ära süüa enne, kui sa oled üldse keegi ja läbi teha seda rutiini aastaid, siis miks sa tahad seda hüppet teha, et no miski ei saa nii sama tasuta. Tee ära seda, võib-olla siis tuleb see hetk, kus on mõte üldse mingisugused abivahendid kasutada. Et ma tõesti, nagu emana ma kõige pead ei mõista. Võt see on minu jaoks täiesti aru saamatu. Mina mingil juhul ei teeks seda, ei emane, ei treenerine. Räägime parematele teemadele, et vanaema olek Anna Levandi ja vanaisa Allar Levandi, see tegelikult kõlab täna kuidagi niimoodi nagu, et kuidas... Mama, minu olen mamma. Mamma. Kuidas see roll välja tuleb? Sa oled öelnud, et nii-öelda ema olla on selline mingimiselt kohustuseks. Ma kuidagi citeerisin ta kuidagi, aga vanaema olek on selline nagu... Privileeg. Just. See on juba, jah. Tuled... imetled tunnike kaks ja hoiad nii palju, kui tema on nõus sinus üles istuda ja et see on mõnus. See on, ja on see hea tunne, et, no, et lapsed ikkagi on võtnud meie nagu näidatud tee ja lähevad sama teed pidi ja edasi. Et, kodu, perekond, laps ja
et see on meeldib ja see on siukene no, jälle no, nagu emana mul on väga hea tunne. Kuidas sa nagu ämmana oled, et kui et nüüd... mul on väga hea emme, ja väga hea ja ma armustan neid tüdrukud, jumaldan, et nad on nii ägedad. Ma juba armustan neid sellepärast, et nad armustavad minu pojad ja siiralt ja sügavad ja ja ei olnud nagu nii, et see ei tule meie majja. Mul ei ole õigus üldse otsustada, see on minu pojad ise peavad otsustama, kellega nad elavad, kellega neil on hea, kellega on võimalik ka pikka koos elu ehitada, et ei, mina ainult pooldan ja toetan ja kiidan ja on tõesti, et ma ei tea, kes keda valis, no mina ikkagi arvan, et ikkagi tüdrukud valisid neid ja jusis nad on mul ka väärikad kutid, et nii äged, et naised valisid neid, et ei, see on, et jääks niimoodi. Kui palju Allar muutus, kui ta vanaisaks sai, et... Allarid ei muuda piski. Midagi ei muuda? Ei. Allar on nagu ta on ju. See ei mõju talle. Ei, tema on ka, ta on väga hea isa ja ta on ka väga hea vana isa. Ta on isegi juba üksinda hoidnud see meie pisikest, et ta saab hakkama väga ilusti. Ta... 10 aasta pärast näiteks, kui me räägime suurtest plaanidest, on sul mingi unistus ka? Sa oled kuidagi nagu öelnud, täna siin ma olen aru saanud, et sa ikkagi elad nagu päevas, et lähme ja vaatame, mis on suurelt ei unista, näiteks ma ei tea. 10 aasta pärast, kus me oleme oma iluisutamisega ja kus on Anna Levandi? Suured unistused, suured pettumused, et ei unista, spetsiaalselt ei unista. Et päev korraga, no ei, muidugi sellised nagu eesmärgid on olemas, mõtted on olemas, aga vaatame, mis elu pakub ja ei tea. Üldse ei tea, et ei tea, kus mina olen ja mis mõtetega ma olen, et nagu ma lõpuks olen öelnud, et treeneri töö on väga raske töö. Kas mul jätkub entusiasmi seda samamoodi teha, kas ma olen piisavalt veel edasi fanaatiline või nagu hea elu ähvatlused ikkagi tõmbavad mind enda poole või noh, kas jätkubki lõpuks tervist nii palju, et seda tööd teha? Ma ei tea. Eva Lotta, ütleme, karjäär, no sina lõpesid 22 olid, eks? Lõpesid karjäär. 22. No kui Eva Lotta nii kaua teeb, ma ei tea, kas täna tehakse kauem natukene seda ala või mitte, et kas oleksid valmis kellegi veel võtma, kui satub keegi selline 7- või 6-aastane tüdruk ja sa ütled, et oh, siit tuleb, et sa teeks ühe tsükli veel. Ja mis mõttes võtma? Ma võtan need pidevalt. Ma võtan need 4-aastaselt ja siis kasvatan. Mul on praegu 7- ja 8-aastased sportlased ja 10-aastased ja ma teen nendega ausalt tööd ja ma ei tea, kas nendest tuleb midagi. Sa ei saa nagu kohe selle. Ei, no võt, ma ütlen, et mida ma näen? Ma näen see, mis loodus on nende sisse pannud ja mõnedel on rohkem annet, mõnedel on vähem annet, aga no nagu Eva Lotte Jarleti puhul... Kui nad olid 7-sed, ma ei oleks iialgi öelnud, et nad jõuaks, kus nad praegu on. Mitte mingil juhul. Eriti Arleti puhul. Ta oli siukene armas pontjakas poisikene ja mis suisutamine. Ta lihtsalt armas laps oli ja käis treenis emaga koos ja... Et ta ei, mitte mingisugust eeldust ei olnud, et ta isegi nii kaugelt jõuda. Mina mõtlesin, okei, ühekordselt ta võib-olla teeb ära. Siis kui ta tegi esimesed 2-kordsed hüpped, ma mõtlesin, vau, tõesti. Aga kui ta järsku hüppes esimene 3-kordne, ma mõtlesin, no see on üle igasuguste minu ootused. Aga tema unistab, et ta teeb kõik need 4-kordsed. See on tema juba unistus ja kui ta usub selle, siis ta järelikult teeb. Ma arvan sama asja Eva Lottaga. Ta esimestel aastatel ei olnud sugugi selline, kellest oleks võinud ootada mingisugust tulemust. Ta tegi see, mis tale meeldis ja nii palju, kui ta meeldis, nii palju, kui ta arvas, nii palju ta pingutas, aga tema isu kasvas tasapisi aastatega ja kui ta nägi, et ta nagu enamaks võimelene, siis ta rohkem pingutas. Kui mina sisestesin temas rohkem eneseusku ja näitasin, et aga sa võid... Ma näen, et sul on võimed veel natuke, et ta suukse alguse suure kahtlusega, aga oli näha, et ta hakkab seda ka aksepteerima ja järgmis sammu ka tegema.
Kui kaugelt tema tahab areneda edasi, ma ei oska öelda, et mis tema eesmärgid, mis tema plaanid, nagu see siis ütles, et 18. No 18, tal on veel poolteist aastat koolis, võib-olla ma ei oska öelda, võib-olla abielu pärast ja no ma ei oska, no okei, okay, abieludes võib ka spordi teha, aga juba natuke imelik ja võib-olla läheb mingi muu karjääri tegema, et kus mina tean ja see on jälle tema otsus. Tema elu, tema otsus. Aga neid väiksed, ma räägin, ma näen neid looduse poolsed eeldused on olemas ühel, teisel, kolmandal. Aga kui kaugelt nad ennast näevad, see sõltub nendest. Kuidas nad läbivad selle puberteeti, kui tekivad probleemid nagu, noh, mitte kaaluga isegi, vaid sellega, mida ja mis moodi sa sööd. Kus ei saa vabalt endale lubada ükskõik millise suuruse portsud. Kui nad on noored, nad söövad nii palju, kui nagu iso on, nii palju söövad. Aga siis tuleb ennast piirata kogustest, valikutest, nii edasi. Kas nad on võimelist või mitte? Ütleme, geneetika ka siin võib välja lüüa, et nii sinna kui sinna. No mis sa siin teed ju? Kui palju lapsevanemad on aastatega muutunud on just lapsevanemad, et sa oled ju näinud ikkagi neid, kes toovad oma väikseid lapsi su juurde ikka juba ikka 10-10 aastat. Kui palju see lapsevanemate muutus on oma suhtumiselt oma lastesse? Kui palju see muutunud on? Noh, iga kord tulevad vanemad niimoodi samamoodi alustan nullist. Ega ma teen väga suur tööd vanematega, et nendega alustan nullist ja neid samamoodi kasvatan. Ja kõik tulevad erinevad vanemad, jälle erinevad taustaga, erinevate mõtetega, erinevate eesmärgidega. Mõned tulevad kohe, tal on vaja, maailma meistriks tema last kasvatud, nendega on väga keeruline. Et teine tuleb selle pärast, et tahaks, et laps oleks terve liikumine ja nii edasi, sellega on lihtsam ja... Ja siis isu kasvab juba nii lapsel kui vanemal, kui minul selle lapse suhtes. Ja sellega on lihtsam, see on nagu loogilisem. Ja igakord ma ei tea, kes tuleb järgmisena. Et jube kahju, kui vanemad ise söövad oma lapsed, et siis on siiralt kahju. Aga on selline saavutusvajadus nagu vanemate puhul nagu läinud aastatega suuremaks kogu aeg, et sa näed, et selliseid... Nagu kes tahavad, et minu lapsest saab keegi. Need on nagu, tuleb aina rohkem juurde neid vanemaid. On see kuidagi käib kuidagi vähem? Et jääb vähem? Aina vähem ja vähem. Ehk et... Massi on, nagu ma ütlen üldse, ma näen, et Eesti puhul ma näen, et mass on suurenenud see, kes tegeleb spordiga. Aga need, kes tahavad maailma tippu jõuda, aina vähem. Kas see on ainult Eestis nii või on see äkki tegelikult ka maailmas nii, et kui tegelikult... No Venemal on rohkem. Venemal tahetakse tippu jõuda, on suurenenud see soov ja suurenenud mass, kes tahab, just mass, kes tahab tippu jõuda. Aga millest see tuleb? Kas meie elu on nii heaks läinud? Ja võimalikud. Et sa ei pea nii palju pingutama, sul niigi elu on hea. Aga mille jaoks? Seal on vaja võidelda hea elu nimel. Raha... No, raha annab jälle võimalused ja nii edasi. Minu arust mind siin iga üks elab juba hästi. Väga vähe, keda motiveerib just raha ja või mingisugused saavutused või kuulsused. Ei motiveeri, jah. Niigi on tore. No, hea olu ühiskonna probleemid, jah. Ehk me oleme jõudnud sinna maali. Jah. Ei tea, neljas riik maailmas või mitte, aga oleme nende hulgas. Niigi tore oli sinuga rääkida tund aega, et tegelikult läks väga kiiresti. On ju. Ei pannud tähele. Ja tõesti, ma jälgin nüüd väga huviga, kuhu Arlet jõuab ja kuhu siis Eevalotta ikkagi välja jõuavad. Ja Arletile kindlasti siis palju jõudu ka. Tarvis, jah. Et poisina niimoodi ema käe all, et ta ikka vastu peaks. Aitäh, et vaatasid Betsafe spordipodcast täna siis Anna Levandiga. Kohtumiseni.